אז ס'איז געווען יענע וואך אין ביתר, זאגט א איד שוין יענע וואך איז שוין געווען די מעשה נאכן, ס'איז געווען מאנטאג פרשת קרח יענע וואך, א איד ארום די זעכציג געגאנגען דארטן אין א כיכר אין ביתר רחוב בנין דוד, רחוב בנין דוד, וואוינען דא ביתר'ער אידן, איז דארטן געגאנגען א איד א זעכציגער, דארטן געגאנגען ביים כיכר העיר, און א קאר האט אים געגעבן א ווארף ארונטער. האט אים געגעבן א ווארף אראפ, און גלייך האט מען געזען אז ס'איז לייכט, אז ס'איז לייכט האט מען אים געדארפט נעמען אין שפיטאל, גענומען אין שפיטאל, ער איז געווען בסדר גמור, ער איז געווען בסדר, אבער מען גייט דאך אריין אין שפיטאל ביי א עקסידענט גייט מען שוין, איז שוין דא בדיקות, מען לאזט נישט ארויס אזוי שנעל, בדיקות ארום און ארום. בקיצור האט אים בודק געווען און א צוויי שעה ארום איידער מען האט געדארפט ארויסגיין פון שפיטאל איז ער שוין געווען און דער דאקטער איז צוגעגאנגען צו אים מיטן סיטי די בדיקה פונעם סיטי און לא עלינו ולא עליכם ער ווייזט אים ווי ס'איז דא א שווערע פארוויקס ביים צוואר און דאס דריקט אויפן חוט השדרה ביי אים א קווערע שווערע פארוויקס דאס דריקט אויפן חוט השדרה ער האט אים געזאגט אז מען זאל שנעל אריינפירן צו אפעראציע. ער האט אים געזאגט ווען דו קומסט דא נאך צוויי וואכן ביסטו פאלאזשירט. האסט פלוצלינג געווארן פאלאזשירט און וואלסט געטראפן שפעטער וואס איז דא א פארוויקס אויפן חוט השדרה. און ווען ס'קומט אפאר וואכן שפעטער וואלסטו שוין נישט געווען מיט אונז בכלל. דהיינו אז ס'איז געווען דא א עקסידענט, און פון דעם עקסידענט איז מען געוואר געווארן, פארשטייט וואס טוט זיך דא, פון דעם עקסידענט איז מען געוואר געווארן אז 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 ס'איז דא דארטן א פארוויקס וואס וואס האט נישט גע'חלומ'ט פון דעם, און מ'האט אים גלייך אריינגעפירט אפעראציע. און יענע וואך מאנטאג פרשת קרח אריינגעפירט אפעראציע מאכן אפעראציע און שוין אויסגעהיילט, ער איז שוין יענע וואך פרייטאג איז ער שוין געווען געזונט און שטארק אויף די פיס אינדערהיים, ער איז שוין געווען, האט ער שוין אהיים געשיקט, ברוך השם געזונט און שטארק. בקיצור האט ער געזאגט פרייטאג, יענע וואך פרייטאג האט ער געקלינגען צו דעם דרייווער, ער קלינגט צום דרייווער, זאגט ער, דער דרייווער האט אויפגעהויבן דעם טעלעפאן, און דער דרייווער האט אנגעהויבן צו וויינען זיך פארענטפערן, איך האב געהאט א שווערע טאג, פשוט איך האב געהאט א שווערע טאג, וואס זאל איך, האט ער געזאגט, ניין איך האב דיר געקלינגען דאנקען, איך האב דיר געקלינגען, ער האט נישט פארשטאנען וואס דער דרייווער, דרייווער האט נישט פארשטאנען וואס ער רעדט, דאנקען, וואס דאנקען, ער זאגט איך האב געקלינגען דאנקען, האט ער זיך אנגעהויבן ווייטער צו וויינען, צו וויינען, זאגט ער איך האב דיר געקלינגען דאנקען, דו פארשטייסט נישט, בקיצור ווי אזוי האט אים געשיקט א גרויסע מתנה יענע וואך לכבוד שבת אין שטוב אריין, ער האט געווילט האט אים געראטעוועט דאס לעבן. ווען נישט אז ער ווארפט אים אראפ, זאל מען זאגט דאקטוירים, איך וואלט זיך געקומען צוויי וואכן ארום פאלאדזשירט אויפן גאנצן קערפער. עס האט געדריקט אויפן ריט הצוואר, און מען זאגט אפאר וואכן שפעטער וואלסטו נישט געווען מיט אונז. זאגט ער, עס איז געראטעוועט דאס לעבן. זאגט עס א איד דרייט זיך ארום און ער ווייסט נישט וואס צו, מילא נאר צום אייבערשטן. צו דערציילט א צווייטע אינגערמאן, אז א אינגערמאן, א אינגערמאן א צדיק, וואוינט אין קרית גת, ער האט געזוכט דארטן א דירה פאר זיך אין קרית גת, פאר זיך, און גערעדט מיט א מעקלער, און דער מעקלער האט אים געמעקלערט א דירה דארטן, וואס דער באלעבאס פון א דירה אין קרית גת, וואס דער באלעבאס פון דעם דירה וואוינט אין רחובות. האט ער געקלינגען, אינגערמאן זאגט ער האט געקלינגען גלייך צו דעם בעל הדירה אין רחובות, ער רעדט מיט אים וועגן די דירה, דער בעל הדירה אין רחובות, ער איז א אלטיטשקע, א מענטש אליין שוין, א מענטש אליין, א אלטיטשקע, ער וואוינט דארטן אליין. האט ער אים געקלינגען, האט דער אלטיטשקע אים געזאגט דארט אין רחובות, האט אים געזאגט הער זיך איין, קום אראפ צו מיר אין רחובות, איך וועל דיר געבן דעם שליסל, וועסט אריינפארן אין קרית גת, וועסט איבערקוקן די דירה, שפעטער, ווען ס'געפעלט דיר, ברענג, קום צוריק, ברענג מיר צוריק דעם שליסל, גיב מיר די, האט ער אזוי געמאכט, דער אינגערמאן איז געפארן, האט א קאר, און געפארן קיין רחובות, האט גענומען פון אים דעם שליסל, ער איז געפארן קיין קרית גת, איבערגעקוקט די דירה, זאגט די דירה האט אים מורא'דיג געפאלן, שטארק געפאלן. האט געוואלט ער פארט צוריק צו אים מיטן שליסל, דארף מען צוריק נעמען דעם שליסל אין רחובות, איז האט ער אים געקלינגען איידער ער איז ארויף, ער ענטפערט נישט, איז זייער מאדנע ווייל דער מענטש ער איז א מענטש אליין ער גייט נישט ארויס פון שטוב, ער גייט נישט ארויס פון שטוב, איז ער איז ארויף געגאנגען קלאפט אין טיר, ער ענטפערט נישט, איז געווען מאדנע ווייל ער איז א אלטע איד ער גייט נישט ארויס, ער האט אנגעהויבן קלאפן ער ענטפערט נישט, די שכנים האבן געזאגט עפעס איז נישט בסדר, ווייל ער איז א מענטש אליין מיט א, וואס הייסט ער ענטפערט נישט ער האלט נישט. נאר געקלאפט און געקלאפט נישט געענטפערט האבן זיי אויפגעבראכן די טיר דארט נישט מען האט אים געטראפן אויף דער ערד ער האט געהאלטן נאך א שווערן stroke א אירוע מוחי און זאגט די אינגערמאן ער דער וואס האט געוואלט נעמען די דירה ער האט אים גענומען מיט זיין קאר אין שפיטאל אריין געכאפט א stroke האט ער מיר געזאגט אזוי הער זיך איין וואס וועט זיין מיט די דירה ווייס איך נישט איך וויל שטארק די דירה אבער איך האב נישט קיין נישטא צו וועמען צו רעדן א stroke אין שפיטאל נישטא צו וועמען צו רעדן דארטן. אבער איין זאך זעה איך אז די מגלה סבב הסיבה איז ווייל מ'האט אים געדארפט ראטעווען, איך בין צוריק געקומען ווען נישט איך לייג און ווען נישט איך קלאפ אים אריין איז די אייבישטער אפהיטן ווער ער וואלט יעצט געווען. נישט עס דרייט זיך ארום על כן יאמרו מושלים בואו חשבון בואו ונחשב חשבונו של עולם ממילא ווייסט מען גייט נאר צום בורא עולם אליין. ווייסט נאר צום בורא עולם אליין. טוט זאגט דער קלויזענבורגער רב זכרונו לברכה די שבת זיין יארצייט זאגט ס'איז דא א ירושלמי א באקאנטע ירושלמי ירושלמי זאגט לעולם אל יהא פסוק זה זז מתוך פיך וואס איז א פסוק זאל זיך נישט רירן פון דיין מויל וואס איז א פסוק השם צבקות עמנו משגב לנו אלוקי יעקב סלה רבי יוסי וחבריו אומרים וואס איז א אנדערע פסוק וואס איז א פסוק השם צבקות אשרי אדם בוטח בך, דערפאר אונז זאגן מיר דאך עס דריי מאל וועגן דעם, די סדר איז רבי י, תנא קמא זאגט לעולם אל יהא אדם אל יהא פסוק זה זז מתוך פיך וואס איז א פסוק השם צבקות עמנו משגב לנו אלקי יעקב סלה, רבי יוסי וחבריו אומרים צוגעלייגט השם צבקות אשרי אדם בוטח בך, איז ער מסביר זאגט ער אזוי אז די ערשטע פסוק השם צבקות עמנו משגב לנו מיינט משגב לנו אוודאי די אייבערשטער שיצט אונז און בענטשט אונז ווען ווען מיר זענען מקבל עול מלכותו, אלוקי יעקב סלה, אלוקי יעקב סלה הייסט ווען אונז זעמער מקבל עול מלכותו, קומט דער צווייטער פסוק און זאגט ניין, אפילו אשרי אדם בוטח בך, אפילו ביסט נישט דער גרויסער צדיק, אבער ביסט בוטח צום אייבערשטן, דו שרייסט צו אים וועט ער דיר ענטפערן. בויעט ער עס, זאגט ער אזוי, אז דא ירושלמי אין ברכות פרק ט' הלכה א', ער ברענגט דעם ירושלמי, אז דער רבונו של עולם זאגט, ווען דו דארפסט עפעס, דער לשון ירושלמי, דער רבונו של עולם זאגט ווען דו דארפסט עפעס, לי יצווח, שריי צו מיר ואני עונה לו מיד, שריי צו מיר ואני עונה לו מיד, נישט צו דעם נישט צו יענעם, לי יצווח, שריי צו מיר זאגט דער בורא עולם, שריי צו מיר ואני עונה לו מיד, ברענגט צו צו דעם די ירושלמי, הדא הוא דכתיב, כל אשר יקראו בשם השם ימלט, שריי צו מיר, נישט צו דעם, לי יצווח ואני עונה לו מיד, זאגט אויף דעם די ירושלמי מעשה ברב, רב. וואס ער איז ארויסגעגאנגען אמאל פון חמי טבריה, פגעו בו רומאי, די רוימיים די רוימיים האבן אים געטראפן און געפרעגט, וועמענס ביסטו של מי את? האט ער געענטפערט, איך בין פון סופיאנוס, סופיאנוס איז געווען די שר פון זיי, פון די גוים פון די רוימים, האבן זיי אים גלייך באפרייט. זאגט די ירושלמי, אז ביינאכט זענען זיי געגאנגען די גוים צו דעם סופיאנוס, האט ער אים געפרעגט, עד אימתי את מקיים עמנו ידוע, ביז ווען האסטו צו טון מיט די אידן, וואס האסטו מיט די אידן, זיי זענען געווארן פון דיינע האנאש, וואס פרעגט ער וואס איז? אה האט ער געזאגט, זיי האבן געזאגט רב זאגט אז ער איז פון דיינע מענטשן, זאג איך ווייס נישט ווער דאס רב, ער האט נישט געוואוסט ווער דאס רב בכלל, האט האט סופיאנוס געפרעגט די גוים אם עבדיתון ליה, און האט געזאגט ער איז פון מיינע מענטשן וואס האט עטץ אים געטון? האבן זיי געזאגט אונז האבן אים באפרייט, אמר להון האט ער זיי געזאגט יאות עבדיתון, ענק האבן גוט געטון, א וואס האט אים באפרייט פארוואס? ווייל אז ער האט געזאגט אויף סופיאנוס ער האט זיך תולה געווען אין מיר, קומט זיך אים צו באפרייען. ער האט גוט וואס זאגט אויף דעם די ירושלמי, זאגט די ירושלמי, ומה דאך מי שנתלה בבשר ודם, ווייל ער איז נתלה געווארן, האט געזאגט ער איז סופיאנוס מענטשן, וועגן דעם איז ער געראטעוועט געווארן, זאגט די זאגט די ירושלמי, מי שנתלה בקדוש ברוך הוא, איז לא כל שכן וואס ער ווערט געראטעוועט. אז ער האט געזאגט ווייל ער האט ער האט געזאגט אויף סופיאנוס מענטשן, האט ער געזאגט יוסף דיסן גוט האט ער עס געטון און האט אים געראטעוועט. איר האט אים געלאזט. זאגט ער משנתו בקדוש ברוך הוא על אחת כמה וכמה איז ער מסביר די קלויזענבורגער ווייסט די ירושלמי וויל דא. דער רב דער הייליגער רב ער האט געהאט עפעס מיט סופיאנוס מיט דעם ימח שמו גארנישט ער איז געווען אבער ער האט געזאגט איך בין איך בין זיין א מענטש און וועגן דעם איז ער געראטעוועט געווארן. דאס וויל דער ירושלמי זאגן קל וחומר אפילו א מענטש וואס האט זיך דערווייטערט פון אייבערשטן ער איז ליידער נישט פונעם אייבערשטנ'ס מענטש אבער ער שרייט צו מיר ער שרייט צו מיר אשרי אדם בוטח בך ווערט ער געהאלפן. ווייל פונקט ווי דאס איז דאס איז די קל וחומר ווייל ביי רב האט דאך אויך נישט געהאט גארנישט מיט סופיאנוס, רב האט עפעס געהאט מיט סופיאנוס? אבער ווייל ער האט געזאגט מיט סופיאנוס מענטשן דערווייל איז ער געראטעוועט געווארן, איז זאגט דער ירושלמי אויף דעם לי יצמח ואני אוהב לו לו מיד, הדא דכתיב כל אשר יקרא בשם ימלא אפילו האסט זיך דערווייטערט פונעם אייבערשטן, אבער שרייסט צום רבונו של עולם, גיט א געשריי צום רבונו של עולם. נאר מיט.